Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya Yesu Keriso, falukha ita zui ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias. U'owai ndra ama ina ma'afefu ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Shalom. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, ba da tahonogö dödöda talau mangandrö. Nisono nifolakhömi döimö Lowalangima Yesu Keriso, ba wa'ebua dödöu andrö da'ö no tola marugi inötö ba zi ma'ökhö andre. Ba mahonogö dödöma, ba wo'angerönusima taroma limö, ba fahaö ndra'aga ba wa'abölö Gehehamö andrö ni'amoni'ö. Ba döi Yesu Sangorifi no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya Yesu Keriso, taroma li Lowalangi ni'angerönusida ba zi ma'ökhö andre, da tabaso ia moroi ba zura Hezekieli faza 2 ngawua si 8, irugi faza 3 ngawua si 11. Ba sia'a ni'angerönusida, da tabaso ia moroi ba faza 3 ngawua si 8, imane taroma li Lowalangi, "Ba hiza, ba u'abe'e'ö mbawau si mane bawara, ba u'abe'e'ö gangangomö si mane angangora." Si tobali tuho ba daroma li Lowalangi ni'angerönusida ba zi ma'ökhö andre, ya'ia da'ö böi awuwu ba böi atage. Ira ama ina ba talifusö, fondrönia'ö ba wohalöŵö famohouni, tenga halöŵö ni'aohani ba wamalua ya'ia. Ba tenga göi si tebai tafalua ia ba lala wa'aurida andre. Sambua noro dödö sebua wamalua nifotöi famohouni andre. Na so ita ba gorahua niha sagabe'e tandro, sagabe'e mbörötu'i, mendrua manö na lö khöra nifotöi fanema'ö, ba da'e göi alua zi tobali göi famaro tödöda ena'ö nasa sabölö ita ba wanga'i halöŵö fondrönia'ö andrö. Ira ama ina ba talifusö, ba da'e moguna nifotöi fa'aro dödö, ena'ö alua nifotöi fa'ato'ese, fa'aboto ba dödö, fangerangera ba fo'amuata. Alua göi da'e ba wa'auri Hezekieli. Anehe sibai ia ba wondrönia'önia soinia ma soi ndraono Gizera'eli. Fondrönia'önia ba soinia samösa andrö, itaria göi te'aohani ia. Itaria la'osiwawöi ia. Hadia börö me no sa'ae aboto ba dödöda ira ama ina ba talifusö, hewisa nifotöi wa'abe'e tandro nifotöi ndraono Gizera'eli andrö. Ira ama ina ba talifusö, mendrua manö lö khöra nifotöi folo'ö, ma ba wamalua satulö, ma zui ba wamalua somasi Lowalangi. Ba da'e ifatenge Lowalangi Hezekieli ba wanga'i halöŵö. Ibe'e goroisania Lowalangi khö Hezekieli, me no si manö wa'abe'e dödö ndraono Gizera'eli andrö, ena'ö böi so khöra wangaohangaoha, ena'ö so wa'aro dödö, böi awuwu ira, ba böi göi atage ia, gofu hadia ia zalua. Taroma li göi andre ira ama ina ba talifusö, si tobali fangaboto ba dödö khöda. Halöŵö fondrönia'ö andrö ba sökhi sibai. Ba hiza ira ama ina, na falukha ita niha sabe'e tödö, si lö fanema'ö famohouni, mendrua manö si lö mamalua nifotöi fa'atulö andrö. Böi so khöda nifotöi fa'awuwu, böi so khöda nifotöi fa'ata'u. Da tafalua, da ta'o'awögö nifotöi zatulö andrö, ta'okhögö wa'aro dödö, ba tafalua wamohouni andrö ni'odanedane ba wa'omasi. Yaduhu. Mangandrö ita. Saohagölö daroma limö andre Tua Yesu, öfahaö ndra'aga ba öfasugi ba dödöma, fa böi awuwu, fa böi atage, ba fa böi ata'u ndra'aga, ba wanga'i lala halöŵö fondrönia'ö mendrua manö famohuni andrö. Öbe'e khöma famarou dödö, mendrua manö na so ndra'aga wahunö niha si so fa'abe'e dödö, ba öfarou dödöma ena'ö böi awöli-wöli ndra'aga wamalua halöŵö andrö. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga, yaduhu. Si manö gangerenuada ba zi ma'ökhö andre, böi olifu like, komen, subscribe, ba databagisi khö ndra talifusöda ma'afefu. Ufuli owa ita ma'afefu ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Shalom.